Ha'u mós nu'udar ema idade. Koitadu. Elia Amaral ne'e, nia terus tebetebes. Loloos, ita feto maluk agradese. Karik ita-nia oan feto ida mak sai ministra, ne'e mós ita agradese. Mezmu ke nia la hatene buat ida, mas ninia partidu manán. Tanba sá mak tenke kritika, tenke hasa'e liafuan, palavras grossas aproxima dela. Ladún di'ak. Saida mak la di'ak ita ko'alia. Segunda, tersa mak Elia Amaral servisu la di'ak. Ne'e ha'u hanoin buat ida-ne'e labele kritika ida, ne'e oin seluk liu kedas. Deklarasaun polítika Fretilin ne'e ha'u ladún, buat hotu-hotu ha'u bele apoiu, mas ida seluk ne'ebé mak kritika ministra Elia Amaral, ne'ebé nia la la'o ita ko'alia hotu. Ne'e ha'u hanoin ladún di'ak. Dala ida tan, liuliu ba ita feto maluk sira. Kuandu ema ruma halo hakerek be deklarasaun, ida-ne'e ita taka tiha lalika lee sai. Tanba povu hotu rona. La'ós ministra ne'e mak tun halo atendimentu ba ema moras sira-ne'e só ai-moruk, la'ós ministra nia servisu. Tanba sá ministra ne'e la di'ak tiha de'it ne'e? Koitadu. Ha'u-nia oan feto ida, ha'u-nia bei-oan ida mak sai hanesan ne'ebá. Mezmu nia ne'e SD ida mak nia kuandu sai ona ministra ha'u louva. Iha nonu, iha oitavu governu hanesan ne'e. Ema ne'ebé la hatene ko'alia, ema ne'ebé la iha be, nasaun, la iha polítika, mós nia sai ba boot. Dehan nia partidu manán. Ita loloos ne'e, ha'u ne'e, ha'u ko'alia loloos iha plenária ida-ne'e, ha'u-nia la'en mós ema ne'ebé mak, Fretilin ne'ebé mak dudu la bá ninia. Ha'u hatene. Iha ha'u-nia uma kuandu dala bandeira Fretilin nia ida, i KHUNTO nia ida. Mas hahalok ida hanesan ne'e ha'u mak la gosta. Ha'u-nia la'en bele Fretilin, maibé la seidauk hetan buat ida husi Fretilin. Ha'u-nia oan mate, ha'u-nia uma laran mate, la iha Fretilin ida seidauk lori lilin kaixa ida bá tau. Tanba ne'e mak agora daudaun ne'e ita-boot sira, ita liuliu ita feto tenke konsidera malu. Labele hanesan ita deputada ona, ita tuur ne'e, ita ko'alia de'it ida-ne'e, ai, ele la di'ak, hahalok la di'ak, arrogánsia la iha. Ai, susuk mós bele hola malu, susuk mós bele namora malu. Susuk mós bele fó oan malu, Austrália nian susuk bele fó oan ba iha Timor. Ne'e signifika ne'e saida? Ha'u la komprende. Ne'e ha'u la komprende, ne'e mak ha'u hatutan de'it tanba liuliu mak ba feto sira ne'ebé mak agradese. Hanesan señora Prezidente Parlamentu.